Karibu sana mũsyaĩĩsya mwendwa, na o tondũ nĩnakwatha vau mbeenĩ nĩ kana twĩthĩwa tũilika ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ vala twĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ kauta makonetye asyai, syana na alimũ. Na nthĩnĩ wa studio sitũ nĩ nake mũtai, na ĩndĩ Mũkamba aisye kana mũtai ũte mũtae ndataa ũngĩ, na nĩkyo kĩtumi ĩndĩ noosa ĩvuso yĩĩ nĩ kana ngũetee mũtai nĩ kana twĩthĩwe tũitambany'a ĩmwe kwa ĩmwe nake aitũnengeleelye maũtao me mwanya. Karibu sana mũndũ wĩ Peter. Mwema. Peter Mwema. Ndio. Karibu sana. Asante. Mambo vipi? Mambo poa. Uko shwari? Kabisa. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, na ũyĩw'a wĩ mũtũngĩĩku mũvea. Twambĩĩsye o vaa, nũseo asyaĩĩsya maitũ makethĩwa mayenda kũmanya ĩla tũũneena ĩũlũ wa Peter Mwema. Peter Mwema nani? Peter Mwema ninye. Nĩ Mwema ĩndĩ kana nĩ Mwema? Nĩ Mwema. Peter Mwema. Peter Mwema. Okay. MW. Yeah. Ya MW. Yeah. Mwema. Kĩndũ kĩseo. Oh, Mwema. Ĩĩ. Okay. Mwema. Ndio. Peter Mwema ninye kuma Kitui. Na ĩĩ nĩ ĩsyĩtwa yakwa ya Peter Mwema. Ndikuĩte ya mũndũ ũngĩ. Yeah. Peter Mwema nĩkaa mentorship. That is a motivational speaker kwa mayouth, lakini pia naanasya kwa kila department. Naenda kwa mashule, naenda kwa ma chief barazas, o makanisanĩ, kũtaa wana youth. Ũndũ mũndũ aĩle kwĩkala nĩ kana maisha mamwĩtĩkĩle. So, ũmũnthĩ nendaa tũsisye kĩndũ kya ona a power of a parent, yani vinya wa mũsyai. Okay. Tũtambĩte ũthi o vau. Yeah. So, sorry, mbĩtĩkĩle namba kũtũnga vanini. Nĩ kyaũ wĩthaa wĩsisya mũno mũno kavindanĩ kala ũũtaa amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa kũmatũnga nthĩnĩ wa nzĩa syoo? Yeah. Kĩtumi kĩla nĩsiasya on next generation, vala twendete. Yeah. Ũndũ tũkwĩthĩa labda twĩ na mathĩna, na kwĩthĩa ithyĩ twĩ bado wana youth nĩtũũthaũka na maisha. Na ambapo vena ĩvinda ĩnene yũkĩte tũyate kwĩthĩa nĩ ithyĩ yũtũtegemea. So life ya kesho ni sisi. Ambapo nĩ ithyĩ tũthaũka na maisha oyu na twĩkwatĩĩe. Kĩu nĩkyo ngenda, kĩu nĩkyo ngũthuthya mwana youth nakyo, na ngĩmũsisitizya kana kũmũtavĩĩsya kĩnzĩnĩ vyũ kana nĩwaĩlĩte kwĩkĩa vitii na syĩndũ ila waĩlĩte kũatĩĩa. Nũndũ ũnĩ nĩwakwĩthĩa ndunianĩ ĩno. Ĩĩ. Tũtambĩte ũlika nthĩnĩ wa kyu, endaa tũneene mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Nĩkwatĩ nũnavikĩie kwĩthĩwa ũyona nthĩnĩ wa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, syana kauta syĩvikĩe kũkwatĩkana nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangany'o ivikĩie kwĩlikya nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, syĩvikĩie kwĩthĩwa syĩmanyana kĩ-mwĩĩ, na maũndũ angĩ maingĩ ala matenavikĩĩa kwĩthĩwa mayendeesya asyaĩĩsya kuma isionĩ syĩ kĩvathũkangany'o. Ĩĩ. Who is to blame? Mostly nĩ asyai maitũ. Lakini nithyĩ tũkuĩte mũtuo ũla mũnene. Twĩ na mũtuo, asyai maitũ nĩmalegesete kamba kidogo. Na kũtũtavya. So, asyai maitũ nĩ blame kidogo. No nĩ him that sector ĩsu. Nũndũ nĩmatũkelelelye mũno vyũ. Nĩtũlekelelw'e wesa kwĩthĩa nĩtwĩtawalie. Nĩtwĩtawalie, tũiũtavw'a, ona mo ila ndeto matũtavya, mayũtũtavya, nĩmeũtũvitha syĩndũ imwe, na metũlekya mũno. Na matũlekya, twĩlika katika syĩndũ ino. Okay. Yeah. Kwĩ asyai matosaa ĩvinda ũkethĩa nĩmekala nthĩ na syana syoo, makavikĩa kwĩthĩwa maineenany'a nasyo. Na pia kwĩna ala angĩ methĩĩtwe mai blame technology kana maũndũ makonetye ũtũmĩi wa simũ. Ũtonya kũneenea ata nĩ kana tũvikĩe kwĩthĩwa twĩlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, tũvikĩe kwĩthĩwa twĩneenea the power of a parent? Kĩla ndonya kũtavya mũsyai nĩ kana mũndũ nĩwaĩlĩte ũsisitiza family-nĩ yake. That is ndeto ila syake sya mũsyai, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa aitũmĩa zaidi kwa mwana wake. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũndũ nĩwethĩa ena wia na mũndũ nĩwamanya kana vaa vena kũtavw'a na nĩwaĩlĩte kwĩka ũndũ kwaĩlĩte. Yeah. Ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũtũmĩi wa simũ. Ũtũmĩi wa simũ nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩ all over. Ona asyai maitũ namo nomo motũthoea. So, mũndũ kũtũmĩa simũ iyo ĩkĩvu, vayamba kwĩthĩa ve link up na syĩndũ ila na behavior. Nũndũ simũ syĩ kĩla vandũ. Yeah. Ona wamũvata no ũkũthi kwosa, na no ũkwosa kwa mũndũ wake. Kwa labda kwa jirani wake, kana kwa rafiki wake. Kĩla kĩvo, vena kĩndũ kĩla ngwenda tũneenee. Nĩ kenda mũndũ akwata ũsũngĩo wa kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ. Okay. Tũlike vaa nthĩnĩ wa the power of a parent. The power of a parent nĩ ndeto sya mũsyai. Yes. Ũnene wa mũsyai. We wĩ mũsyai, nĩ sawasawa. Yeah. Nũtũmĩaa ndeto syaku ta mũsyai. Nĩwĩkaa maũndũ maku ta mũsyai. Yeah. That is, nũtaa kana kaku ta mũsyai. Nĩwĩkalasya kana nzĩ ta mũsyai ũkakatavya. Twĩ vamwe? Yeah. Nũtavasya kana ta mũsyai ũkakatavya, ũkakea, "Ninyie inya waku, ninyie nosyaie. Na nosyaie matukũ aa na nesĩle kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, ngĩsa kũkwata." Nũtavasya kana vyũ, ũkakatavya ta mũsyai, nenda asyai maitũ ũmũnthĩ. Sio nenda kũthuthya asyai vanini ĩũlũ waitũ. Siri ĩla mwaĩlĩte kũtũmĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩa twĩ na via kũla mwĩ. Yeah. Asyai mũndũ nĩwaĩlĩte kwĩthĩa mũsyai, nĩwaĩlĩte kũtaa kana, ũketa kana ũkekalya nthĩ, ũkatavya nyie. Ninyie inyia waku, ninyie ĩthe waku, ninyie ango waku, ninyie ngweete, ninyie andi waku, ninyie ngumĩtye vana. Na ũkelesya mũndũ ũtomũkĩa. Na ũkweka kwenda teni syĩndũ imwe sitaĩle kwĩthĩa sitevo. Like saa hii, nũkwona tondũ tũkwatĩte kwĩkĩa ngũa. Mũndũ akwĩkĩwa ngũa ndemange. Na unapita mbele ya mama yako, unapita mbele ya baba yako na wovu, na ndũkwenda kũmanya. And yet, asyai maitũ meova. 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 So, the Bible, Biblia yasya katika ĩvukunĩ ya Timothy, nĩngũsoma, nũndũ nendaa nĩkĩte, Kabisa. Nendaa nĩkĩte Biblia nĩ kenda ũtai wĩthĩe wĩna vinya na wĩthĩe wendanĩtye na kĩũngai. Yeah. Ĩvukunĩ ya Timotheo wa kelĩ, kĩlungu kya 2 na mũstari wa 14, ĩasya atĩĩ, "Uwakumbushe mambo haya, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano na maneno, wasiwe na mashindano na maneno ambayo hayana faida, bali uwaadhibu, samahani, wasikio." Mstari wa 15 wasya atĩĩ, "Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu." Kana Biblia yasya atĩĩ, otavya kana, mkumbushe, lilikany'a kana. Lilikany'a kana, kana niwe mũsyai. Lilikany'a kana kĩla kalĩte kwĩka throughout ũtokakĩa. Yeah. Pene ĩla sauti wa mũsyai walĩte kuma vaa mĩmeonĩ. Ũla wasya wa mũsyai, ninyie ngania nasya atĩĩ, nzw'ĩ isu nĩenzwe. Yeah. Ninyie mũsyai nasya atĩĩ, ngũa isu syumw'e. Nĩtũkwatene. Ngũa isu syumw'e. Ninyie nĩ mũsyai nasya atĩĩ, kĩna kĩkwe. Yeah. Na kĩkwĩkwa ũndũ kyaĩlĩte. Those words of a parent nĩsyaĩle kwĩthĩa syĩtũmĩka mũno kũla twĩ ithe. Asyai tũmũlekeletye mũkanda piũ, na ũkethĩa twona mona tũnenevie nĩmotũkĩaa. Aĩ nũndũ nendie ũthũkũma, nũkũngĩa. Yeah. Nona, nũndũ nĩngũ provide sukalĩ va? Vau mũsyĩ. Vau mũsyĩ. No ũnywa mayani mate sukalĩ nĩ kana mũndũ akwĩw'e. Nĩ lazima mũndũ akwete sukalĩ nĩ kana ũkethĩa ĩ yu nũkwĩka ũndũ ũla ũkwenda. Nũndũ nũkũ provide vau mũsyĩ ũsu. Nĩkũlya asyai maitũ meka ũtũkĩa. Na metũmĩa those words, metũmĩa ila ndeto sya mũsyĩ kana atĩ, ninyie mwene mũsyĩ ũũ. Nũendete ũmantha waku. Ona ethĩwa ũthũkũmaa wĩa mwaũ, ninyie mwene mũsyĩ ũũ, atavye kana. Yeah. Mũsyai atavye kana kana ninyie mwene mũsyĩ ũũ, na ninyie nĩkaa kĩla ũndũ vaa, na ninyie nĩkũsyete. Si ati kwa sababu naniletea sukari ama unga hapa, ũkethĩa ngĩneena ũndũ ĩsombĩthukĩĩsya. Yeah. Hapana. Hapana, nĩkyo kĩtumi tũkwanangĩka. Na nĩkyo kĩtumi tũkwĩka ũndũ tũkwenda, nũndũ tũnenevye na twalekywa. Nĩthuthya asyai ndeto ila malĩte ũtũmĩa kũla twĩ, matũtavya matũtavitha kĩndũ. Yeah. Nĩkĩ nĩtho twĩthĩe tũkwĩw'a. No ũtavye mũndũ akathi, akaza nũkuma. Wazazi wanaogopa kutuambia ati ndio tusitoroke nyumbani. Wanaogopa kutuambia ati ndio tusiseme ati sitaenda shule. Mũndũ ndalee kũthi sukulu nĩ yake. Mũndũ ndalee kũthi, ndalee kwĩkala vu mũsyĩ nĩ vandũ vake. Enda athi akome kĩthekanĩ. Okay. Lakini ethĩa ĩsĩ vaa mũsyĩ kwĩka wata? Kwĩka wona, ona, ona. Wona? Aha. Yeah. Peter, kwĩna angĩ wĩthĩaa bado mũsyai evo wona nĩ ta ũkũtũmĩa kĩthũi. Na nĩkwatya yĩti ĩla ĩvinda wethĩaa kana asyai nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩa kĩthũi, kwĩ nzĩa syĩ mwanya maĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩa. Sikayonĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa kũneena na syana syoo na syavikĩĩa kũmew'a. Nata ũtonya kũneenea kĩndũnĩ kĩĩ? Mũsyai aĩlĩte kwĩthĩwa aineena ata na mwana wake, apart from kwĩthĩwa aitũmĩa kĩthũi? Yeah. Ĩla mũsyai aĩlĩte kũneena na kana, ũketa mwana ũkamwĩkalya nthĩ. Na ti kũtavya kana wĩkeekesya ngingo. Yeah. Wĩke, "Aĩ, yu nĩ nyinya waku ĩ. Aĩ, yu nĩwĩsĩ tu ĩvinda ĩsu twĩkalĩte vaa tũte kĩndũ." Hapana. Ta mũsyai, ti kũtũmĩa kĩthũi kũvũa kana. Ĩndĩ tavya mũndũ ndeto ila syaĩlĩte. Na wĩmũtavya ũtomwĩsũva kana, "Mimi ndiye baba yako niliyekuzaa. Enda shambani." Yeah. Anaenda. Sitaki ukitoka hapa masaa kama haya. Nũkwona asyai maitũ makwatie ũtũlekya ũtukũ kanyũmba saa 5. Yeah. Metũlekya, matũlekasya tũkũ kanyũmba saa 3. Na mũndũ endie vandũ nenzĩ waisye waikona beshte waku. Na huyo mtu hajaolewa, huyo mtu bado anasoma, huyo mtu anakula bado wapi? Kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba. Na mũndũ ũsu no kũĩwa ngũa nĩ mũsyai wake. Na nũkuma vu athi masaa ta 5 na nĩ mwĩĩtu kana nĩ kĩmwana, atiĩte mũsyai wake ũla ũkũmanthĩa lĩu mũsyĩ. Nĩkũlya asyai mũndũ ongamye ngingo. Mũndũ ongamye ngingo yake atavye mũsyĩ kana atavye kana ũndũ vaĩlĩte kwĩthĩa. Nũndũ mwatũtia, kwako kwa nyumba yako hautapata bishop wa kesho. Hautapata minister wa kesho, mwatwe yu asyai maitũ. Allowing miniskirt kwa nyumba yako. Nitaingia tu na hiyo miniskirt, lakini wĩthĩe wĩsĩ, mbĩtĩkĩle kwĩkĩa miniskirt vyũ. Ĩndĩ wĩthĩe wĩsĩ, ndikũuma, kwaku kwĩ kũuma ngavana. Nũndũ vaingwa ngavana wĩkĩaa miniskirt. Vaingwa mũndũ wĩkĩaa ngũa yonanĩtye kĩthũi vaa na nĩ mwĩĩtu, kana nĩ kĩmwana, wĩ expect kwaku vakuma mwalimũ mũseo, principal. Nĩwona? Yeah. Vaingwa ĩvinda vaku vakoka kĩmwana kĩtilangĩte tũmĩvuto kũndũ andũ motilanga. Na ũkũ expect ngavana akauma vau. Syĩtwa rackets. Ĩĩ. Yeah. Vai ndũka expect. Sawa, saa hii wazazi wanaweza tukubalia. Yeah. Lakini methĩe meza na matwĩtĩkĩlya, hakuna mtu mzuri atatoka kwa hiyo mboma. Tũsyoke vaa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mwĩkĩĩle. Nĩkwĩthĩwa thĩna wĩsie kũemea vu, ti makanisanĩ, ti malelũnĩ, ti sokonĩ, ti kĩla vandũ. Syana sitũ syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩĩkĩĩa ata nzika ĩyo nĩ sya kũĩkĩĩthya kana bado nĩtwavikĩa kũi prepare syana syĩ nthĩnĩ wa ũima wa ũmũndũ? Mbivilia yasya atĩĩ, ĩvukunĩ ya Timotheo wa mbee, Yeah. kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 4, tũ wa 5. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kuitisha watoto katika ustahivu. Nĩngũsyokela ĩngĩ. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Mstari wa 5. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atajuaje kanisa la Mungu? Mũndũ ũtesĩ kũũngamĩa nyũmba yake we mwene, akamanya ata? Kũũngamĩa nyũmba ya Ngai. Thank you. Ĩthĩwa we ndũtonya kũũngamĩa nyũmba yaku we mwene ta mũsyai. Yeah. Yo ĩĩ ĩngĩ ya Ngai ũkaũngamĩa ata? Ĩĩ ĩngĩ kũseũvya vaa kando ũkaũngamĩa ata? Ĩĩ ĩngĩ ũkwasya we nĩwe mwalimũ ũkaũngamĩa ata? Ũkaũngamĩa walimũ ata ĩthĩa ndwamba kũmanya kwĩkalya nzĩ kana nzĩ ũkakatavya? Yeah. Mwĩkĩĩle umĩte vau nza, nĩtũlekilw'e. Jimmy, nĩtũlekilw'e na twanengwa freedom ya kwĩka ũndũ tũkwenda, kwĩkĩa ngũa ũndũ tũkwenda. Ti sawa sawa? Yeah. Ĩthĩa nyie nĩngũmanenji kũka vala ve ĩthe wakwa, nĩna kĩthũi ndekĩte ngũa. Mimi ni nani? Tata nĩwaĩlĩte kũũngama na akambĩa, "Hapana, enda ũvae nguo mara moja." Nĩwona? Ni jukumu ya mzazi saa hii. Ni jukumu ya mũsyai ongame ta mũsyai na asya atĩĩ, "Hii kitu sitaki hapa." Enda utoe hiyo nguo, enda uvae hivi, na kama uvae hivi, nitakutoa uende bila hiyo. Maanĩte kwosa jukumu, nũndũ vala twendete, vala twendete mangavana ala mevo na maminista ala mevo na alimũ ala mevo na anene ala ma kanisa mevo, wakitoka hao, hatujui tutaachiwa nani, ni akina nani watabaki. Ĩthĩa nyie nĩngwĩkĩa kavikĩte vaa ĩkakũla. Yeah. Nitasimamia wengine namna gani? Ngamongamĩa ata? So, jukumu ni ya hapo ndani mahali huyo mtoto anatoka. Kila mtoto ako na mzazi. Hata kama si mzazi wake wa kumzaa, kila mtu lazima kuna mahali anatoka. Kuna yule mwenye ako na yeye kama mzazi wake. Na nĩwe ngũtavya ĩngĩ mwĩa atĩĩ, osa mwana ũsu, ũtavye kana kau, ũtavye mũndũ ũsu, na wĩmũtavya ũndũ waĩlĩte kwĩkala. Deuteronomy nĩ ĩvuku ya kyaũ Kĩkamba? Kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao. Ĩĩ, kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao. Twendete mbola na tũlika vyũ. Ĩvukunĩ, mstari wa 4, kĩlungu kya 4 na mstari wa 9. Ti sawa sawa? Yasya atĩĩ, "Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije kusahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako usiku, samahani, siku zote za maisha yako." Kau katavw'a atĩĩ, asyai twĩwa atĩĩ nĩ Mbivilia, sio mimi nasoma vaa. Ũendee kũmalũnga yu kĩ Mbivilia. Tũlikĩte vau nũndũ vate u vai ngũndũ ngĩ Jimmy. Yeah. Tunaenda sisi na tunapotea. Na saa hii wĩsĩ tũng'endwe no malĩwa tũya tũya twĩvũnaa. Nĩ nũndũ itwona twĩkw'o. Yeah. Ĩvinda nĩũkĩte ĩla aaĩthe maitũ vala maĩ. Tũkethĩa twilye ata? Yeah. Tũkethĩa twilye ata ĩvinda ĩsu? Ĩthĩa aaĩthe maitũ mevu maĩ oyu. Nayo Mbivilia ĩya asyai maitũ atĩĩ, tavya mũndũ kĩla wonie. Tavya mũndũ kĩla wonie ĩvinda yaku, we ta mũsyai, nĩwĩsĩ kĩla wonie. Ĩvinda ĩsu ũkwewa mbaka ũkovika oyu. Maũmũ monthe, moseo monthe, mothũku monthe, kwĩka nesa, benefit syonthe, kana ũkwati w'onthe wa maũndũ maseo. Tavya mũndũ maũndũ asu monthe mekakũle. Nũndũ wa leo ndavya, ndikamanya. Ngalika nzĩanĩ ĩla yakwa, na ngwona ta ngũtetheka, lakini ndikethĩa ngũtetheka. Tavya mũndũ kĩla wonete. Maũndũ ala monthe wĩsĩlĩte, mũsyai atavye kana kake. Yeah. Maũndũ ala monthe wĩsĩlĩte. Mbivilia nĩyo yatũtavya. Usisahau kumwambia, ndũkolwe nĩ kũtavya. Yes, ndũkolwe nĩ kũmũtavya. Ndũkolwe no ũmũtavya, mũtavye. Ĩkwĩte ndũkĩte ũkwata syana sya ũnĩ, tutawalea aje? Generation ĩkatwĩka anze nĩ ya miniskirt. Generation yonthe ĩkatwĩka sahi kama jina sahi ni moja. Mtu anakwambia sitaki kuolewa, mwingine anasema sitaki kuolewa. Ukisikiza huko anakwambia hata mimi sitaki kuoa, ni ya nini? Na kama hutaki kuoa, wewe ni wa nini? Kama hutaki kuolewa, wewe ni wa nini? Itakuwaje uwe ule wakati ambao bado hujafikisha ule umri wa kuolewa ama ule umri wa kuoa? Tunazungumzia wale ambao wamefika ule umri. Oh, okay, sawa, ule mtu amefika ule umri. Kwa sababu nũndũ mawasya maingĩ, mawasya maingĩ wethukĩĩsya, nĩ kĩla mũndũ asembete na maisha ala make. Yeah. Asembete ngalĩko ĩla ya kwake. Nũkwona? Ndakwenda kwĩthĩa e committed na kyaũ. Mũsyai ndekale nzĩ ndũmbĩte mũsyai wakwa ũmbĩa atĩ, mwana wakwa kũtwaana nĩ advantage. Mwĩĩtu wakwa kũtwaana nĩ advantage. Mwĩĩtu wakwa kũtwawa nĩ advantage, mwana wakwa kũtwaana nĩ advantage. Yeah. Na yu mũndũ nũkwĩsa ũvikia vandũ ĩthĩe nĩwatwawa ateyũmbanĩtye mũndũ ĩvita. Mũndũ ndayũmbanie na kwĩthĩa nũendee na ũtavw'a. Vaingwa mũndũ ũkũlasimĩthw'a. Yeah. Nyie nasu ndikũlasimĩthya, ngĩlasimĩthya mũndũ ngĩmwĩa atwaane. Lakini asyai maitũ metwaĩtwe. Yeah. Na metwaanĩte. Ndiakwatĩkanie nyie. Yes. Nĩkĩ nyenda kwenda ũtwaana? Nĩkĩ ũkwenda kwenda ũtwawa? Na nĩwĩkalaa na unaishi. Ĩla ũvika myaka 60, wĩse kwĩthĩa mawaa mai vinya, moko aa mai vinya na nũkũĩte, umekaa pale, utatuma nani? Wĩtũma ũ? Akwetee kĩw'ũ vau ũilyĩ nzĩ. Utatuma nani? Okay. Nĩwona? So, nĩ jukumu ya asyai maitũ. Twĩmesũva atĩĩ, moke matũtavye maũndũ aa. The advantage of all these things, matũtavye maũndũ aa matwĩe, ĩũ nũseo, ũũ nũseo. Nyie no kĩla neew'a maisha moma, neew'a ndena mbesa. Na nasi, sitaki kuoa. Kwa sababu gani? Sina pesa. Ngwona mbesa tesyo situma syo mũndũ kwĩkala na kĩveti. Ngwona mbesa tesyo sikala syo mũndũ kũtuma etwawa. Nĩ sawa sawa. Oyu twĩ anini, lakini twĩmekie decision mbingĩ piũ sya kwĩkala maisha maitũ twĩ. Mtu anafika miaka 20, anatoka anaenda nje. Anaenda kukaa town, anatoka anaenda kutafuta kazi. Ile kazi analipwa 5,000. Na ameenda, na hakujangi nyumbani. Nũkwona? Asyai tũtũngeni, ninyu mwalete ũtũtũnga. Okay. Nĩ jukumu la asyai, ya asyai. Ni jukumu ya wazazi kuturudisha sisi. Nũndũ nĩtũmeie mbea. Wakituachilia tutapotea, na nitakuja tu hapo kwako tu nikuweke, nikuje tu na manguo zimeraruka hapo na nywele zimeanguka huku chini kama chokora. Na nimekuja. Kwa sababu gani? Nimeenda, nimejaribu, imekataana. Nimerudi tu hapo hapo kwako. Na sio kwa kwako. Na hutanikataa, juu hapo ni kwako. Na mimi ni mtoto wako. Hutanikataa. Ndũmbũmbanie oyu, ndambĩte ũthi maisha nĩthi nza, maisha mathi mangeme. Si unipange saa hii bila kuniogopa. Ndũmbũmbanie oyu, Jimmy. Thank you sana, Mzee Isa Mwendwa, kwa onthe ala mekwasya kana tũendee kũtambania ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni Katambanga, vala ĩndĩ twĩ nake mũndũ wĩ Peter Mwema, vala tũendee kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ kauta makonetye amũika na nzĩa syĩ mwanya ila twaĩlĩte kwĩthĩwa tũyosa nzikaĩonĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kwĩthĩwa tũimatũngĩĩa. Nĩkwĩthĩwa ĩndĩ mũkamba isi nĩkwĩw'a mwatũ ivengewa, ũkona kwa kwanangwa. But ũendee na kũũseũvya. Ũendee na kũũtũngĩĩa. Naitũ vaa tũendee kũtũngĩĩa mũsyaĩĩsya mwendwa. Tũivovo nĩ kana twanange, ĩndĩ tũivovo nĩ kana wĩkĩĩthye kana kĩla kĩseo kĩ nthĩnĩ wa amũika maitũ twavikĩa kwĩthĩwa tũikyumĩlya na kwĩkĩĩthya kana kyavikĩa kwĩthĩwa kĩimatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Bwana Mwema. Yes, please. Kwĩna ala mekwasya kana ona ethĩwa no ũleana na wĩkĩi wa ngũa, bado yĩu nĩ ĩvinda, na andũ masongete na ĩvinda. Ndwĩsa ũtũtũnga myakanĩ ya naku 1970s, 1980s, o tondũ aũmau maitũ na ũsũe maitũ meekĩaa. Kũu nĩ kũmaanisha twaĩle ĩtha tũisonga na ĩvinda kana? Vaingwa mũndũ navata kwĩkĩa ngũa. Ti sawa sawa. Yeah. Vaingwa mũndũ namwĩa ndũkekĩe. Lakini ĩkalye nzĩ ta mũndũ. Ona kesho. Na nĩnakwĩsũva ona ũnĩ. We Jimmy, nũkũimagine oyu nye, kwa ngelekany'o, nĩ vaa nĩ mwanake kwa ngelekany'o, mimi ndithũkũmaa kwa ngelekany'o. Ti sawa sawa, lakini nĩndũmĩaa nyakwa sukali. Nĩndũmĩaa nyakwa mbesa, nengaa nyakwa mbesa. Mwĩĩtu nũĩkalaa taoni na ndathũkũmaa, akwatie kwĩ nyake, nũsĩ kwĩna mbesa, no endete ndee no mantha kĩvalũa, na bado no kũtũma mbesa mũsyĩ. Ana, mzazi unakula pesa ikitoka wapi? Mũsyai aya mbesa syumĩte va? Yeah. Wĩya mbesa sya mwana waku syumĩte va? Na ako tu kwa hiyo nyumba, na nũkwona ethĩwa sukali na ndathũkũmaa, na unakula bado hiyo pesa. Na ndũmũkũlya, aumisye va mbesa isu? Mwĩĩtu nĩwathi, nĩwoka na mũkate. Ametoa wapi hiyo mkate? Hata kama ako na 25 years. Ũu nĩ kũmaanisha kana asyai maitũ maĩle maiya syĩndũ ila twamaeteithie ta syana. Okwei wandosisya kĩla kyendee mũtaanĩ. Uangalie vizuri na uone. This is not dictatorship, lakini nĩ kũtavya mũsyĩ peupe. Unaona? Yeah. Siku hizi sasa mtu anaenda, anapata mtu anaanza kumtekea, ni sponsor, ni mume wa mtu, ile pesa ya watu, badala huyo mtu akule pesa yake, kule na bibi yake, inaanza kukuliwa kwa hii familia ingine. Mtoto ameenda, amechukua, imekuja hapa. Ndoa yote inabaki dormant. Imesambaratika. Wewe mzazi hauna pesa, mtoto wako haendi shule, huyu mwingine hasomi, huyu mwingine ako tu hapo. Na wote tu wanakuzunguka hapo, wanakuongeleshanga vile unataka. Kwa sababu gani? Analetanga sukari hapo na hafanyi kazi, na huyo mtu kwa mfano ni msichana. We waya mbesa isu syumĩte va, wamejuaje zimetoka wapi? Na mzee evu comfortable. Anakula tu. Anakula tu. Uniambie kesho atatoka wapi? Parents lazima tufungue macho. Na mimi sisomei wazazi. Mimi nawaambia tu peupe, this is life experience. Mimi sisomei mzazi, naambia mzazi ukweli. Na hata kama unaona kama ninakudanganya, wachilia mtoto, baadaye utaona matokeo. Akaona matunda. Utaona matokeo. Vangĩthya kana ũyu, ũye matunda ma kana kaku. Itheka isu syonthe wĩ nasyo mũũnda ũsu, mali isu syonthe myako, utawachia nani? If kama uko na mtu kwa nyumba, na hawezi akakusikiza. Ũyũ tũtwĩkie tũvĩtũkana, nĩvĩtũkana na ĩthaa kwavu, hivi tu, nikiwa tu nimevaa vile nataka hapo, mararu mararu. Nĩvĩtũkana na ĩthaa kwavu, inyaa kwavu, na sitaki kusikia kitu, nywele ziko hapa. Asyai mwĩumĩi wasya, twĩkaa mwĩkalĩle. Asyai mwĩumĩi wasya. Twĩkaa mekalĩle, na twĩmekalĩla kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ũkwĩthĩa shida sio sisi, shida ni wao kwa sababu they are not telling us. Syana mbingĩ mũndũ wĩ mwema, syĩkaa kĩla syonaa, syĩkaa kĩla syĩw'aa, na syĩkaa kĩla kĩw'aa kĩivikĩa kũneenwa nĩ asyai. Kwĩ asyai wĩthĩaa meneena syĩndũ itaĩlĩte mbee wa syana syoo. Kwĩ asyai wĩthĩaa meneena syĩndũ ũkethĩa iti sya kwĩthukĩĩw'a nĩ syana. Namo asu ũtonya kũmatavya ata? Nĩkwĩthĩwa kana kaatĩĩa mũtĩ, kĩthiia kyumanasya onthe o na mĩw'a, nĩkwĩthĩwa ketha kana keanĩa nthĩnĩ wa family na weethĩa kana ku keethĩa family yoo. O ĩthe atuaa kalũvũ bado kelika ũvu. Etha keanĩa nthĩnĩ wa family keethĩa o maumanaa mokitaa, bado keatĩĩa mũtindo ũsu, nĩkwĩthĩwa mtoto hufuata mtindo. Yes, yeah. Kĩla kuona kunza. That is why now tunaambia wazazi, nĩkyo kĩtumi tũkwĩa asyai atĩ mevingũe metho, masisye kĩla malĩtwe tũtavya. Na ndakoka ndavye kĩndũ kĩseo wakati yeye ndiye analetanga furugu kwa nyumba. Hiyo siwezi fuata. Hii ni maisha, na hii ni fight. This is fight. You are fighting for your lives. And you, twĩkitĩa maisha. Vaa nĩ ngũne ngũkũne. O yu nĩtwĩmĩkie. Mzazi unaleta shida kidogo, hata mimi nakujibu pande ingine. Unanitukana na kutukana pande ingine. Vu mũsyĩ, mũsyai, make sure vaingwa matusi manauma mũnukanĩ kwaku. A make sure vaingwa ndeto ĩkuma nthũku. Ethĩe e mũsyai, mũsyai mbene. Usitukane ana hapo kwa nyumba, watoto watafuata hiyo hiyo tu. Wacha kusema ni digital. Unaweka mziki, mnaanza kudansi hapo na watoto wako, mziki ya huku duniani. Hiyo ni ya hapa tu, na itawakula tu hapo hapo. Kũu nĩ kũmaanisha kana asyai maitũ maĩlĩte kwĩthĩwa maisherekea na syana syoo mũndũ wĩ Peter Mwema, nĩkwĩthĩwa bado naku nĩw'a wenda ũka mũno bado ngalĩkonĩ ĩsu. Kũu nĩ kũmaanisha twaĩlĩte kwĩkala nthĩ tũkethukĩanĩsya twĩ na asyai maitũ tũkavikĩa kũtanĩa kwa vamwe, kana imaanisha ata? Ve kũtanĩa, ve kũtanĩa kwa kũtanĩa. Yeah. Na ve kũtanĩa kwa twamina kũtanĩa, tũkwambĩa kumangana. Okay. Kũu nĩ kũleana nakuo. Kũu nĩkw'o ngũleana nakuo. Nyie ndikũlea mũndũ, ndikwĩa mũndũ usienjoy na watoto wako. Yeah. Enjoy. Ũla ũkua kĩla ngũmaanisha. Yeah. Ule mwenye anasikia, anasikia. Kwa sababu mimi siko kwa watu wote. Yeah. Najua siko kwa watu wote, na sio wote wataelewa kile nitasema, na sio wote watapenda. Yeah. Lakini wewe tu mmoja mwenye unashika hii, shika na ikusaidie. Yeah. Baada ya kuenjoy tu, inategemea tunaenjoy nini. Yeah. Baadaye jioni ni matusi. Yeah. Hiyo tunapaswa kuepuka. Angalia chenye unaenjoy na mtoto wako, chenye unafanya, chenye mapato yenye unapata kwa mtoto wako, je, ni mapato ya kweli? Peter Mwema, tũsyoka vaa mĩsyĩnĩ nĩkwĩthĩwa bado ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa kwĩthĩwa imatethya kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkangany'o. Kwĩna ala ĩthĩaa nĩmasyaĩte syana makasyĩtawa daddy, makasyĩtawa mummy, na ũkethĩa kana kaa kesokosa. No kwĩsa osa mũnzi ũkũne daddy. Nũkwĩsa osa mũnzũ ũkũne mami. Masyĩtwa maina problem. Majina hainanga shida. Naam. Masyĩtwa nũndũ no masyĩtwa ma kũnenga mwana psyche na motivation ya maisha na motivation ya grow up, eh. Mkana kaane kwĩw'a ke asyainĩ. Yeah. Lakini ukijaribu kuangalia, kuna hizi sessions zingine tunaona. Whereby ndonya kũka ata nĩ mwana aku nĩchongete nyũmba. Na ũkwĩthĩa huwezi nikalisha chini ukaniambia. Okay. Na nyũmba ni ya room ina, na napita hapo nikinuka tu pombe, naingia kwa room yangu nalala. Na hapo sio kwangu. Na mũsyĩ kana kapita vu na umekaa tu. Yaani we wekie kwa mwana kũneena. Asyai mekwata mwaki na meneena. Si ufungie mtu nje. Sio lazima aingie kwako akiwa amelewa. Sio lazima aingie hapo na hiyo miraa, anaingia akikula hapo. Kwani hapo ni kwake? Hapo sio kwake. Wacha kudharauliwa na mtoto by kunyamaza kwako, mzazi. Yes. Asyai mekokilya, twĩchongie na twĩũkoma ovu namo nyũmbanĩ tũchongete. Kwa nini mzazi unakubali tunakula miraa, unakunywa pombe na mtu anakuja kwa hiyo boma yako? Hiyo ni boma yako umetafuta, sio ya kila mtu. Ni yako na mke wako, hiyo ni boma yako na mke wako. Huyu alifanya kukuja, akae hapa, awasikize. Mbona inywĩ mwĩchongaa na nyene ngũka na mwembĩtĩkĩla nĩlika vu nĩchongete? Hiyo haiwezekani. Namo asyai ala mokaa machongete. Namo asyai ala mokaa machongete. Kwa wate mama kwambĩsya kĩndũ kĩ? Kama unajua kwako hakuchongwi, kusichongwe. Tukianza na wewe. Kama unajua wewe hukunywangi pombe, kwa nini nikuje nikikunywa pombe? Na ikiwa wewe basi unakunywa pombe, na wewe unakunywa unguza tobacco vwe, mwana waku e vu na nĩ wa myaka 5. We ndombea mwana ũsu ndakaana aese kũnywa tobacco. Mwana ũsu akaana aese kũnywa tobacco. Nĩtavya mũsyai atĩĩ, kuna kesho. Kuna kesho, na hakuna kupembelezea. Iko kesho. Na kesho si hii kesho ya kesho. Yeah. Ũkenda ũndũ aya angĩ makwĩthwa na syana syoo mekate na mbulumbani, ĩmbake, hata wewe utataka kukula hivyo. Na huenda, sitaki mzazi ajinyonge kwa sababu ya kunyamaza kwake. Naam. Yes. Ndũkese kuona kana kete ũlonge, kana kete inya wake mũkate na mbulumbandi, na akuĩ vaya syaku nĩ syakwĩkisye, na nĩ syakũvũthĩsye nũndũ you don't take hiyo part. Winie kwĩw'a woo, na wazi wazi naĩ, na winie kwĩmena, uende ujiang bure. Ũthi ũnywe ndawa ya mbĩa mana. Ndũkanywe ndawa ya mbĩa mana. Kalisha kijana chini, msichana chini, mwambie wewe ni nani kwake. Na Jimmy twa, asyai maitũ nĩmaleta tũtavya ndo mwaka tu atĩ, ni unajua nini? Hizo nguo enda utoe, la sivyo nikutoe uende bila nguo. Bila nguo. Mena watho ũsu nũndũ they are our parents. Na ndeto syoo ninengetwe mwanya mpaka Mbivilianĩ. Ndeto syoo syĩ na mwanya mpaka Mbivilianĩ. Makewa atĩ, ndeto syaku syĩthĩe syĩ ndeto sya kũathima. Sya kũathima na sya kwaka mwana waku. Mũsyai nũnengetwe mwanya. Ndeto syaku nĩ mbaathime. Ndeto syaku nĩsyaĩte kwĩthĩa ninengetwe mwanya kana waweta nĩkwaĩlĩte kwĩkĩka. Asyai nĩmaleile moona, hata nikimwambia, hatanisikia. Yeah. We no ambie ũmũtavya, akalea kwĩw'a. Ũkamũtavya ĩngĩ, ũkamũtavya ĩngĩ. Na ooka ĩngĩ, wĩ mũvingi avu nyũmba mwĩtũ, mwamũmea atĩ, nĩ ĩthe waku yu, ĩka ũndũ ũkwendaa kwĩka yu, tuongee sasa. Ũkona kĩmwana kyeka ata? Kĩmwana kyaleela. Unaona? So nataka kuambia wazazi wetu, maneno yenu yanakubaliwa na Mwenyezi Mungu, yanakubaliwa na kila mtu. And maneno yenu inatakikana. Na nĩmanenge mwanya, na nĩsyaĩlĩte ndeto syenyu. Yeah. Maneno yao iko na power ya kutuambia sisi na tusikie. Mena ũkũmũ ũsu. Yeah. Permission iko. Permission iko. Wacha kukaa mzazi unakaa tu unasema, "Huyu hatakangi kunisikia, huyu hatakangi." Ema kuwa ta wo. Yes. Tũsyoka vaa Peter Mwema. Kwĩna ila tũsyĩtaa child rights, kana ũw'o wa kana. Nũkwona kũivikĩie kĩwango wethĩa nĩ ta syenda kwananga syana sitũ to an extent ũkethĩa kana kaa nĩkavikĩa kwanangĩka na ũnĩ wako nĩwavikĩa kwĩthĩwa ũilolomelya. So, hizi ni vitu za, you know, unajua hatuwezi ingilia government sana. Tuizolekelela serikali. Yes. Hii ni rights. Na si ndio si kwanza mwana achonge. Si hivyo ni sawa na ni bandike na hata wazazi wetu wanazijua. Onito tuizizi. Yeah. Lakini si kwasya ati, enda uchonge, enda kwa hiyo nyumba ukiwa umekunywa. Hiyo si, kũu nĩ kwambia usikwita wala Kĩkamba. Kũvũthĩĩsya. Kũu nĩ kũvũthĩĩsya asyai. Kũu nĩ kũvũthĩĩsya mũsyai waku. Vaingwa vandũ rights sya mwana ikwasya ati, enda uchonge. Ukimaliza kuchonga, enda ukunywe pombe. Ukimaliza, enda hapo na matusi, mtukane. Government ingianĩsya kana na mũsyai. Yeah. Watu waache kujiekelea ati sasa hiyo ni right yangu gani? Kukuja kwa mzazi wako ukiwa umechonga? Hiyo sio government. Tunazijua za government kana kwamba chakula usinyimwe, usikose hizo vitu basic needs za mtoto. Nũkwatya? Yeah. Ĩndĩ ti kuma mũsyai, ti kwenda ũvũa mũsyai nũndũ akakuchapa baba yako. Unaona? Ũkwenda ũvũa ĩthaku. Hizo sio rights. Na kama hizo ndizo zinakudanganya unafikiri uko nazo, hauna. Mi naambia mtoto life, hauna. Si tutapatana tu kesho tu. Kwa sababu sikufi saa hii. Kwa sababu bado sijamaliza kupeana hii. Bado nitapeana. Sikufi saa hii. Tutaonana tu kesho. Ushauri bado uko na ni mwingi. Tukakomana one. Yeah. Nikukulie sasa, baada ya kutukana mama yako, si ulikuwa mshindi, alafu sasa saa hii uko wapi? Rights za serikali hizo zinamaanisha vitu zingine. Zetu ziko pande ingine. Kuna jukumu ya mzazi. Ĩseũvĩsye ĩsyĩtwa, ndũkaumwe nĩ kana. Ĩseũvĩsye ĩsyĩtwa, kana kĩkakũvũthye. By kũtavya kana ũw'o and making your words to be active each and every day. Biblia yasya, vundĩsya kana kaku wĩthi, ũkumalũka, ũtembete, na wekala nthĩ, na wasyoka, mwambie. Vundĩsyai syana nzĩa nzeo wĩthĩe ona kana kaa kakũa katikolwa. Yes. Sisya nesa ona andũ ala oyu matũngamĩte. Those people wamekuwa hapo for a long time. Ũkew'a MCA ni yule yule tu. Ndasenzasywa. Yeah. Ũkew'a ngavana no ũla ũla, ndasenzasywa. Ũkasisya ũkethĩa na ndakĩtalĩ wekala vaa myaka mbingĩ mũno. Nĩwona? Hao ni wale watu walilelewa vizuri. Na katika generation ĩsu yake, na ĩno ĩngĩ anokie ũvikĩa mpaka vala ũnakwatĩe kĩvĩla, hakuna mtu mwingine ako tayari kwa kiti, na hakuna mtu mwingine ako worthy kupewa, kwa sababu sisi wote pombe, kutoa lock, nini, eh? Nani atakupatia kitu kama wewe ni mtu wa miraa, kama wewe ni mtu wa pombe? Yeah. We have to take over. Sisi wenyewe twĩkalye nesa syana nĩ kana tũ take over. Na akuwe ũthi kwa mũsyĩ waku, wĩkĩte hizo nguo zimekatwa hapa, mgongo wazi, eh? Mgongo wazi. Enda uulize mama yako kama alionyesha baba yako mgongo wazi. Yes. Okay. Tũtambĩte kũmina nĩenda wamba ũneene ĩũlũ wa maũndũ makonetye ila syana sya sukulu kwĩthĩwa syĩkuwa mavu syĩ nini, syĩ na ũkũũ mũnini. No vikie kũneena nasyo, no vikie kũita. Yeah. Ĩũlũ wa syana sya sukulu, this is the time. Na ĩĩ nĩ ĩvinda. Don't waste yourself. The tomorrow is there. Ũkethĩa ũnĩ kana ũkethĩa kuna MCA anataka mke mzuri, na wewe ulizaa mapema, nani atakuoa? Kuna gavana anataka mke mzuri, na wewe ulijaribu kitambo. Hiyo kesho, si utajiua, si utajinyonga, si utakunywa dawa ukisema watu wa kwenu wanakuchukia, na wewe ndio ulijispoil. Mtoto lazima kwanza asome. Yeah. Ukimaliza kusoma, ukisha grow, usikie kama maisha yako imefika mahali ya kuolewa, then take over. And then you be careful as you choose. No, wĩ careful, we choose mũndũ ũla ũdeal nake. Yeah. Kama ni mambo na relationship. Walika wĩ mũsanga, utaspoiliwa. Sisi wanaume tunajua kuharibu, obvious. Yeah. Ithyĩ aũme nĩtwĩthĩawa twĩsĩ kwananga. Tutaharibu, na wewe sasa utabaki hapo, na hakuna mtu atakuwa na shughuli na wewe. So, wale ambao wako shule, tafadhali, jihadharini na mambo kama haya. Haitasaidia saa hii kwa mapema. Kuna kesho, and I wish ungejua kesho vile itakuwa tamu. Kesho itakuwa tamu. Yeah. Nũndũ wananga ũyũ na ndũkeya kana ũka wĩna peace. Wacha kupatia mzazi wako jukumu. Eh? Mzazi wako aya nyumbani hapo ni mzazi wako. Na wewe bado unataka kuwa mzazi hapo tu. Na hata ukizaa uolewi, unazalia tu hapo nyumbani na unataka kukaa hapo. Kwa sababu tu ulienda tu kutaka kusikiza raha ya dunia. Eh? Hizi vitu zote mpaka tu avoid. Na huwezi avoid hizi vitu zote, Jimmy, ũtena Ngai. You have to be in the church. Na wĩthĩawa kanisanĩ, uambie Mungu, "We Ngai, we ndikwenda maũndũ aa nye, ona ndũkanthengeze mũndũũme, ona ndũkanthengeze kyaũ, ona ndũkambĩkĩe hiyo tamaa." Mungu naye anakusikia. Biblia yasya, kana kanini nĩko kethukĩĩswaa mũno. Mboya sya kana kanini nĩivikaa mĩtũkĩ. Yeah. Na Ngai nũsyĩthukĩĩsyaa kwa mĩtũkĩ. Nĩwona? Ithyĩ twĩ wana youth ta itwĩlĩ vaa. Si wewe ni mwana youth na uko kwa TV. Kabisa. Kwa sababu gani? Si unataka mtu mwingine akuingie kwa TV? Kabisa. Basi, na wewe ukizaa saa hii, train yeye kama wewe unafanya mtu ambaye wako kwa TV. Basi, naye anakuwa tu namna hiyo. Unaona? So, kwa wale wako shule, tafadhalini, tujihadhari, tuzikae vizuri, na mambo itakuwa sawa sawa. Ĩsu ĩ ngalĩkonĩ ya eĩtu, ala manangawa. Tũsyoke ngalĩko ya imwana ila syanangaa. Ĩ nũndũ wasya imwana nĩ nzeo mũno kwa kwananga. Yeah. Okwa no waekalya naĩ, nitakuja. Nitakuja. Unajua mwanaume ni kama umbwa. Eh? Mwanamke akiwa pale na mimi nikiwa hapa, ni kama nyama iko pale na umbwa iko hapa. Lazima itaendea. Unaona? Ukiwekea umbwa nyama pale na iko hapa, yeah, lazima tu inataka tu uende iamuke. Inataka, yenda yũkĩle tu, yũke, yũke. Unaona? Yeah. Lazima itakuja. Ukidress vibaya, mwanaume lazima atakuja. Utakataa akikuja. Atajileta mwenyewe, na akileta, si atakwambia, "Si ni hii, si niliona, si nifanye hivyo." Yeah. Na wewe ndio ulimuonesha. Si ufunike, ufunike kamzigo, ukae sawasawa, uvae nguo mzuri, basi upate nyumba ionekane. Kama nyumba ionekani, mwanaume hawezi kuwa na hiyo mambo. Okay. Ti sawa sawa. Thank you. Then mambo inakuwa sawa. Okay. Yeah. Ndeto syaku sya mũthya twenamba kũmina ũneenany'a witũ nĩkwĩthĩwa masaa nĩona masembasemba ngĩte mũndũ wĩ Peter Mwema. Yeah. Na tũtonya kũtavya asyaĩĩsya maitũ ala matwĩloele mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Mũsyaĩĩsya witũ wa Kyeni TV, nĩkwatye nĩtwethukĩanĩsya. On Tuesday ndakuwa tu hapa hapa tena, tutakuwa na nyinyi hapa. Asyai maitũ tafadhali, nĩnamwĩsũva. Please, let us be ourselves. Asyai maitũ, tũsisye, twose imwana, tũkunĩke imyanya ĩsu. Aka kwasya viasala nũkũkwatĩte mũno, ũkethĩa kana kaa ndũkekalye nthĩ ũyo woka. Eka kwasya wĩa nũkũkwete mũno. Ĩkalya kana nthĩ, ũkatavye. Twĩkalye nthĩ ome, nĩtũendee naĩ, twĩkalye nthĩ. Then, we chief ũmbĩthukĩĩsye, we mwalimũ ũmbĩthukĩĩsye, we mwanasiasa ũmbĩthukĩĩsye, kana anene ma serikali, niko hapa tusaidiane wana youth. Tũtaeni youth. Tũkinyĩe mũsinginĩ ũla waĩlĩte, at least maisha matwĩtĩkĩle. I wish tu ukiona mambo ya kesho, maisha ma ũnĩ, nĩtũendee naĩ, twĩsĩ twĩthĩa va. Tusaidiane, huwa naenda kwa mashule, naenda kwa makanisa, naenda kwa chief barazas, kupatia wazazi mawaidha. Mũsyĩ nĩ vaa ngũtavye, wetwa simu ya ngili 50, nĩ vaa ngũtavye ũndũ walĩte kwĩka maũndũ asu. Usinunue hiyo simu, niite nikwambie vile utamwambia. Ama vile utafanya. Ati mtu akikaa tu hivi anakuitisha pikipiki anyhowly. Nini? Na hajaanza kufanya kazi na yako ya, "Wa leo mbetia, wa leo mboya motorbike, nĩngwĩita, ane ngũtoloka mũsyĩ." Mzazi, niite nikusaidie vile utamwambia huyo. Niite nikusaidie, nikwambie vile utamwambia. Na usinunue hata hiyo simu, unaambiwa ununue. Mtu akae, atafute kazi, afanye kazi, ajisimamie. So tusaidiane pamoja sisi wote. Na ni before nimalize, sijui kama utanipea ruhusa nipeane namba yangu ya simu. Yeah, in case waketha ve mũndũ ũkwenda, wambĩa nũtambũkaa nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkanganio. Masukulu, mũsyĩ, individuals, mũsyĩ kwa mũndũ, labda mtu ako na shida, mũndũ ena thĩna, kana kake ũkwenda ũkanena nake, kũnena sukulu, kũnena na syana sukulu, kũnena na asyai mĩkutanonĩ, niko hapa. Wafuasi wa Mungu, tuko hapa tusaidiane. Namba yangu ya simu, 0757 17 38 49. 0757 17 38 49. Nitarudia mara ya mwisho kwa yule ambaye amepitwa. 0757 17 38 49. Unaruhusiwa kupiga simu, piga simu, niambie mtoto wako ako na shida gani, tumuongeleshe, usiogope. Hapo shule niko tayari kukuja. Chief, tusaidiane. Mwalimu, tusaidiane. Hii kazi si ya mtu mmoja. Si yangu peke yangu, si yako peke yako, si ya hiyo peke yako. Tusaidiane. Okay. Yeah. Thank you sana, mũndũ wĩ Peter Mwema. Thank you. Nĩkwatya nũwosete ĩndĩ ta wĩto. Kana ũvikie kwĩthwa imatetheesya kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanganio. Ndiũkwenda ĩvinda ĩseo. Thank you very much. Ngai na wathime. Asante. Akwĩke nesa. Thank you. Aũtongoesye. Nĩ mũvea. Ayamanthe nzĩa syaku. Asante. Twĩthĩwa nake Peter Mwema, mũsyaĩĩsya mwendwa na mũvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kwĩtĩkĩla kũtambania naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ĩmwe kwa ĩmwe. Mavaa mesanĩ ya Kyeni Katambanga, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo nthĩnĩ wa ilungu syĩ mwanya na ila siatĩĩe. Nyie nĩtawa Jimmy Wambua, twĩthĩwa nake Peter Mwema.